Dem baş bînerin hêja û xweştevî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanî kevê. Tewerê me yê vê carê li ser Îslamê ye û çewaniya avakirina mirovan. Dê vê babetî bahanaya Xwedê gengeçe bikin gel zor birêz Xazî Seîd çaraza bi warê hizra Îslamî de. Mamosta spas bo vê derfetê ku tu hazir bî bernameyê me de. Mamosta heger em biçine nav babetî carê ewilî em pirseka yanî geleka aloz e xwe pirseka yanî felsefî ye jî heta ke em bêjin. Pirseka wicûdî ye. Boçî boçî Xwedê Teala mirov çêkiriye? Bele. Bismillahirrahmanirrahim. Ev babete wekî te kerem kirî babeteke aloz e. Yani çinkî gelek kesê hatîn xasetin şarazayet İslamê de yek ji wekû İmamê Xezalî behsî vî babetê kirî. Ebe ye ku em neşên kiryarê Xwedê Teala bên tefsîr kein. Qeza min tefsîrkirin ebe ye ku em neşên bijîn hikmetê da ebe ye. Mesela bo nimûne Xwedê Teala dibêjit wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Mesela hindek mufesir dibêjin Xwedê Teala însanê çêkirî bi ubudiyetê. Li vê pisyareke wekî te kerem kirî wicûdî têtin. Aya Xwedê Teala muhtac ji îbadetê me ye? Cewab nexêr ne. Xwedê Teala pisyara yanî pêdivî pêwîstî bi îbadetê me nîne çimkî Xwedê Teala mustexnî ye ji hemî mexlûqatê te. Wekî çawa di fermûdeka pêxemberî de aleyhî selatu weselam hatî dibîjtin eger ewilê hewe û axirê hewe û insê û cinnê hewe hemî ser çaktirîn dil bin û çaktirîn îbadet bin û çaktirîn exlaq bin 40 milkê Xwedê Teala zêde naketin. Û heke ser xirabtirîn jî bin 40 milkê Xwedê Teala kêm naketin. Belê îbadetê însan bi xwe diketin. Ji ber hindê ulema wekî yekê wekî Îmam Xezalî dibîjtin Ef'alullahi la tuellel mustelaheke tê de bikarînan dibîjtin kiryarê Xwedê Teala naêne telîlkirin kanê hikmetê de çi ye. Mucerred em dibîjin wekî erebî dibîjin xeleqenahu li'ennehu xeleqena. Xwedê Teala me çêkirîn çinkî îradeta wî çinkî îradeta wî bûye ku em çêkirîn ev kewneyê çêkirî heyata çêkirî jiyan hemî bi carekê ya afirandî ya çêkirî Rebbil Alemîn çêtir dizanîtin. Ew dizanîtin ka boçî em çêkirîne û hedef tê de çi ye û merem tê de çi ye. Reng em hindek hikmeta tê de bizanîn. Bele heke em bêjin a ji ber filan îlletê ye an ji ber filan sebebî ye dê cewaba vê jî hebîtin. Çiko wekî me îşaret pê dayî Xwedê Teala yê mustexnî ye. Lewma Qur'ana pîroz wekî rona eşkerayî dibêjtin la yus'elu emma yef'elu ve hum yus'elun. Yani pisyar nayê kirin kanê Xwedê te boçî xwe kiriye, Rabbil Alemin te boçî xwe kiriye. Pisyariş ebdî tê kirin, ji însanî tê kirin kanê te boçî ev kiryare kiriye, te boçî ev nekiriye. Yani mes'uliyeta ya û ceza dikevîte ser e'mal û kar û kiryarên însanî, emma Xwedê Teala bi îradeta xwe, bi meşîeta xwe ev kewne, ev heyate, ev însan hemî bi carekê dayîn. Renge wekî hendek hikmeta tê de bizanîn an wezîfetî piştî yanî Xwedê Teala çêkirî em bizanîn piştî hingî ka wezîfet çi ye. Mesela îbadet ev e ne em bijîn Xwedê Teala bi îbadetê çêkirî belku îbadet wezîfetê mirov ye piştî Xwedê Teala mirov çêkirî. Berindê muxtasarî ulema dibêjin ev ye ef'alullahi la tuellel kiryarê Xwedê Teala tu neşê Bê bijî a ji ber filan. Mucerred ev ye îradeka îlahî ye. Xwedê wisa yê hez kirî, bi îradet û meşîeta xwe însanê xulqiyet kirî. Em ê hatîne di wicûdê de, bes me wezîfetek û muhîmetek û mesûliyetek di vê dinyayê de heye. Belê mamosta, vica li vê rê yanî pirsyareka dît hête mirov berev pirsyareka dît çît. Ka çawa îslamê mirov Amade kiriye da ku di jiyanê de bijît yenî çi rengî bijît. Wek berî em behsê hindê bikin kanî çawa îslamê însan perwerde kiriye an amade kiriye bo di vê jiyanê de bijîtin berî hindê bikin kanî îslam çawa bere xwe dide mirovî mirov çi pêk didin. Wek ek em sakin Qur'ana pîroz û fermûdê pêxemberî aleyhî selat weselam diyar ketin ku mirov ji çar cawaniba pêk têtin an ji çar unsirê serekî pêk têtin. Yek ji wan ye ku cesed e yanî leşê mirovî ye û giyanê mirovî ye. Ya dîtir eql e, ya dîtir ruh e, ya dîtir nefs e. İnsan ji vê pêk têtin. Bêguman xwarina cesedî ya wazih û eşkera ye ku însan pêwîstî bi xwarin û vexwarinê ye heta bijît. Eyn bizabit wisa eql jî pêwîstî mazdarekî ye ku geşe pê biketin, pêş bikevîtin. Diristî bêta ava kirin her wisa nefs û her wisa ruh jî. Ber hindê heger em sehkenê eqil çawa têta ava kirin İslamê de têtin destpêkê heta eqil bêta ava kirin ev ye dîtneka tewsawirek û hizrûbîreke dirist bo çêdiketin di heyatê de. Çunkî ev esîlet wicûdî ev di jiyanê de ku dibijinê esîlet wicûdî tu ji kî ve hatî dê kî ve jî. Wezîfeta te çi ye? Bijne va esîlet wicûdî. Yani muhimmeta mirovî, hedefa mirovî, amanca mirovî di vê jiyanê de çi ye? Berendê İslam hat yani Qur'ana pîroz bersiva van hemî pisyara da. Ça pisyara va da? Çünkü mirov ev rûkeyê di vê gerdûnê de cî de mirovî hebûna heye. Madem mirovî hebûn heye, manayê mirovî hizir diket. Wekî mirov hizir diket, ekî dê hizir çi daket? Hizir vî kewnî daketin, hizir Xwedê Teala daketin. Hizir di xeybê de ketin, hizir paşerojê û qiyametê de ketin, qezdan pê piştî mirinê de ketin, dê di xwe de ketin, dê di heyatê de ketin. Qur'ana pîroz hat bersiva van hemî tişta da. Pisyara kewnî da, kewn çi tişt e? Mexluqeke ji mexluqatê Xwedê Teala, Xwedê Teala yê çêkirî. Îlaqet û peywendiyet mirovî digel vî gerdûnî, digel vî vî kewnî çi tişt e? Îlaqeteke dibînê îlaqeta tesxîrî, yanî Xwedê Teala ev gerdûne yê bo mirovî musexxer kirî, yê bo mirovî amade kirî mirov îstîfade jê biketin. Êden teamila mirovî di vêrê de Quran wisa nîşan bide teamila mirovî digel gerdûnî digel kewnî îlaqeteke bijnê menfîeteke mutebadila yan jî faydekê hewbeş e navbera mirovî însanî de. Vija vêrê heku xwan tîne ser hindek babetê gelekê yê cizî mesela bo nimûne parastina jîngehê. Parastina jîngehê ji kî rê tên eqlê mirovê bisilman de mesela boçî İslam me pal ve detin ku em jîngehê parêzîn. Çimkî em îstîfade ji vî vî kewnî dikin. Çimkî heyv bo me mezdarê mesela jiyanê ye, roj bo me mezdarê jiyanê ye, dar bo me mezdarê jiyanê ye, ber bo me mezdarê jiyanê ye. Em fayde jê dikin û Xwedê Tealayê bo me tesxîrî kir ku em îstîfade jê bikin. Êdin îlaqet û peywendiya mirovî digel gerdûnî, digel kewnî îlaqeteke tesxîrê ye. Xwedê Tealayê bo mirovî amade kirî hemî bi carekê bi sêr ve, bi ewr ve, baran ve, bi heta ve, hemî tişta bo mirovî tesxîr kirî lewma mirov Teamula mirovî digel da ku ev ye yanî mifahekî gelekî mezin an sebebê hebûna mirovî ye. Îlaqat û meselen bo nimûne ev e nezra mirovî bo kewnî. Nezra mirovî meselen Quranî bo heyatê em çawa heyatê bigihîn. Tê nîşa me detin an wekî Rabbil Alamin bîjte tebareke lezî an ew Rabbil Alamin afwan bêjîtin Xwedê Teala ev heyata da mirovî liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Yani wezîfeta mirovî gel vê heyatê ev ye bijnê cihê îbtîlaê ye, cihê îxtîbarê ye, cihê îmtîhanê ye. Mirov tê da kanê cî çend emelê ça ketin, çend emelê xirab ketin. Bizabit wekî ça çiya qutabxanekê vê bixwînî da nacih bî. Eyn wisa bizabit Jiyan bo mirovî qutabxane ye, bo mirovî zanko ye, bo mirovî derfeteke mirov tê re derbas bîtin an jî bi serferazî û serbilindî û xizmetkar û îcabiyet yan jî mirov dê tûşî girifta bît û tûşî xeletiya bît û tûşî nihametiya bîtin û domekê jî dê mirov ji vê jiyanê de dê saqit bîtin. Berhindê yanî İslam hat wek canibê îtîqadî ku dibêjin bo avakirina eqlê mirovî bersiva van hemî pisyara da îlaqet digel gel Xwedê Teala. Îlaqat gel Xwedê Teala meselen Xwedê Teala hat gotî wema xelaqtul cinne wel insa illa liyabudun. Îlaqat û peywendiya mirovî gel Xwedê Teala îlaqata ubudiyetê. Ubudiyet jî wekî mefhûmê wê berfireh ne ev ye nivêje û rojiye û zekat û ev tişte bi tenê ne. Her çend ev ji îbadatan e. Bes ubudiyet mefhûmê berfirehê Qur'ana pîroz de ev ye hemî kar û kiryarêt mirovî, hemî teserûfatêt mirovî, hemî reftarêt mirovî, heta ew tiştê têne dilê mirovî de. Ew tiştê mirov ezmanê xwe pê diaxivîtin, ew ê mirov pê berê xwe didetê, ew ê mirov guh lê dibîtin, hemî bi canekê eger bo wê çendê bîtin ku mifa mirovatiyê tê de bîtin, yê însaniyetê bi şêweyekî giştî, yan jî faydê mirovî tê de bîtin, an faydê welat û miletê mirovî tê de bîtin, ev hemî bi careke îbadet e. Law Pêxemberê aleyhî selatû weselam dibêjtin, îman bid'un we seb'ûne şu'be, e'laha qewlu la ilahe illallah we ednaha îmatatul eza anî't terîq. Îman ev e hemî tişt e. Ya şemiya bilindtir mirov bêjit la ilahe illallah ku perestina Xwedê Teala biketin û Xwedê biniyazîtin. Ya şemiya kêmtirî jî tu stiriyekî, berekî ji ser rêkekê rakeyî. Û di navbera we de dereca dît gelek gelek mezin e. Berindê ev îlaqeta ubudiyetê wel mirovî diketin. Eqlê mirovî de wekî İslam têtin çînê di Qur'ana pîroz. Jiyana mirovî xirekê bi carekê terxan diketin ke enema hemî kar û kiryarê mirovî hemî bi carekê îbadet in. Yanî yek karê mirovî naderkevîtin eger fi'len inyeta mirovî, hizra mirovî ev ê bît mirov çakê li xwe biketin an xêzana xwe biketin an miletê xwe biketin an komelgehê xwe biketin an li mirovatiyê bi şêweyekê giştî biketin ji çarçove îbadetî naderkevîtin. Îden jiyana mirovî xirek tête kontrolkirin menzûmeka îbadî ve bi carekê ne bi tenê hesirandin îlaqeta ibadiyetê bi tenê ev ê wekî mirov çite ser şemilkê û bêjîtin Allahu Ekber. Wehakeza vîca İslam têtin nefsê ava diketin, ruhê ava diketin, cesedê ava diketin, eqilî ava diketin, eqîdê dirust diketin, tesewira mirovî bû jiyanê û der yanî kewnî xirekê carekê rast û dirust diketin. Seyda di Qur'ana pîroz de heye bêjît inna cealna fil ardî xelîfe. Yani gelo rast e yani ev heta çi radê rast e ku mirov xelîfa Xwedê Teala ya li ser erdê. Ewa Xwedê Teala te bena hiwareke navbera Xwedê Teala û navbera melekete te ve qala rabbuke inni ca'ilun fil ardî xelîfe. طبعا إني جاعل في الأرض خليفة قالك مفسر طبعا هو تدجن كو أبا إنسان خليفة خد تعالى بس قالك آيات دي نخر خليفة يعني يخلف بعضهم بعضا وكي عندك مفسر وكي ابن كثير وكي طبري وعندك شو تأيدا في رأيت كان كو أف رأيه قوي ترى يعني إنسان إكديف إكيدا جيل بو جيلي يعني خليفة چه تشته جيگيرة أبيتيتن مثلا چاوا كل ديف بابيتتن نبيل ديف بابي وهكذا دبێژیتن یعنی ئینسان بۆ ئێکۆ دەدا خەلیفە چکۆ خودی تعالی محتاج چه خەلیفانینە لەسەر ڕێ عەبدی یعنی رب العالمین مستقلە بذاتی خۆ و متفردە بذاتی خۆ نە محتاجی نە وەکیلانە نە محتاجی نە خەلیفانە نە محتاجی هاریکارانە. يعني مكتفية. مكتفية. يعني أنا وكي رب العالمين بيجتن هو يعني هو الصمد قل هو الله أحد الله الصمد. محتاجی کەسێکە دیترینە بۆ هیچ کار و کریارێکە خودی تعالی بێت محتاجی کەسێکی نینە. برند خلیفه اینی جاعل فی الارض خلیفه في آیات دا کو انسانت بیت خلیفه بو ایکودو وظیفه انسانی يعني أبا وكي رب العالمين بيجتي واستعمركم فيها. وظيفة إنسان إعمار الأرض. يعني في في جاني آبادان كتن شين بكتن خوش بكتن بيش بيخيتن گشه بيبتتن. أبا وظيفة طوي البيري طبعا خليفة نه خلیفه خودیه خلیفه ایکودو دنا خلائف بو ایکودو وقت زمان عربی دهاتی. ما مسته آماجه پیکر کو نفس کو مروف یعنی ج نفس چی پیکر یعنی ج نفس ایک جوا پیکاتین دیتر زائدا جسد وروح وعقل. معنى في آيات كده مثلا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بله. يعني عندي چاوا ب عندي چاوا آنگو چه؟ بله. طبعا اب بابتا بابتا که گلک یه یه گرینگ بوچی چینکی خود تعالی وکی اف انسان چکری غريزات كرينا تلاشي في إنساني ده. وك خد تعالى بيج زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. حتى دومايك خد تعالى وكي أف غريزة كرينا تلاشي إنساني ده كو فيانا مثلا یا جنسیه ویانا مثلا جنیه ویانا مالیه ویانا عیالیه ویانا حیاتیه ویانا بقائیه هبونیه. بردوام بجیتن کو. ایکش سبب فتنه بو آدمی چه بوید؟ بهشتی دا بو. وكي الشيطاني تزيين بو كري تزيين بو بشكر يعني بملكك شجرة خلاص نبيتن وشجرة الخلد. يعني تو هر هر بردوام بمين. يعني مرن ديفت دا نبيتن. هذا أو غريزة الدف إنساني. برندي منهجية القرآني كوتشوتيتن تعاملت قلبان غريزات يتن نوعتن وكي هندك أديان ديتر محاولات كتن وان غرائزة بمرينيتن دف إنساني. نوعتن بمرينيتن بكجيتن نايليتن. مثلا بونه من چنابید جنه بینی چنابید مثلا طمال هبید چنابید فلان تشته هبیتن. او رهبانيتا كو خد تعالى هابتي ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم. او رهبانيتا ابا هندك اديان ديتر بين هاتي تبني كري قرآن پیروز تمام هات رفضا في چندی کرد. بلکه اف غرائزه تني او منهجية القرآن هاتين ابا ضبط وان وان غرائزه کرد. يعني الضبط وان شو ابا كو اف غريزه الدف انسانيتين حاجه كنا جنيه حاجه كنا مالي حاجه كنا عيالي هاي. بس نبيت اجرا وچند كو انسان ولی بيتن وكي وحشكي لي بيتن بجا چو سنورا نمينيتن الا بازينيتن. نخدت خدت تعالى عندك درجه بو فاكر يعني حلالا عندك درجه هين يعني يتجرتين حراما. حتى في في حديث شيء بوشي چونكي اگر خود تعالی اف حدود و سنوره ندا بنا بو نفسی و با غرائزا. دابیت اگر اوی چند کو انسان همی دما تعدای و کتکی غیر خوب کردن تجاوز سر دور و بری خوب کردن. ولی دا بگمان دا صراع چه بیتن هکو صراع چه بیتن بیت اگر فناء بشریت. خود تعالی بیا اف مروفه بمیریتن. برهنده یعنی چه گریدای بیتن جانب غریزه با آن چه جانب دیتر که گریدای بنفسه و با خود تعالی بیشت اینا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. Yan jî ve nefsî ve sewaha felehma fucuraha ve teqwaha. Mana wê li vê ev e însan Xwedê Teala wekî ev mirove çêkirî ji bilî mexluqatê dîtir meselen mexluqatê dîtir xet museyyer in. Însan tinê û cin muxeyyer in. Ferq navbera tesîr û texîr çi ye ev ye. Yani meselen ev kewne Xwedê Teala qanûneka bo danay neşidin ji vê qanûnê derkevîtin. Belê însan ew qanûna Xwedê Teala ku Qur'ana pîroz e edyanê semawî ne bo însanî danay însan çêt pêgîriyê biketin û însan pê çêtin pêgîriyê pê neket. Yani çi ji wê qanûnê derkevîtin. Ber hindê ji heta îtiraza melaîketa na na ne îtiraz bû belku îstîfsar bû wekî yani pisyar ji Xwedê Teala kirî etec'elu fîha me yufsîdu fîha ve yesfîku dîma wekî Xwedê Teala gotî înnî caîlun fîl erdî xelîfe Yani heybetî ve melaîketa pisyar ji Rabbil Alemînê kirî. Erê tu dibû çi mirovekî çêke ya Rabbî dê dê kuştinê ke dê fesadê ke dê kuştinê ke dê talanê ke ten dê xirabiyê ke tu dibû çi dî key mal ilm em yani et masumîn melaîket museyyerin yani em bin emrê te naderkevîn ew bo Xwedê Teala hikmet çêtir zanî û bersiva wa didetin. Ber vê çendê li vê rê de ev e însan divê jî mirov di vê jiyanê de wekî hatiye di vê jiyanê de şêtin her du tişta bi kar bînîtin. Belê aya li vê rê yanî ev ev kar û kiryarê însanî ji bin îradeta Xwedê Teala derdikevin an ji bin îradeta Xwedê Teala ne derkevin ku ev e babetê giring e vî babetî de. Ulema dibêjin mirovî du îradetê teyn. An jiyanê de du îradetê teyn. Bêjne îradekê îrada ya kewnî ya qederî, îradeteka dîtir ya dînî ya şer'î. Ferq navbera van her du îradeta de çi ye? Çimkî yek dî bîjt mesela vê vê pisyarê ketin. Baş e boçê Xwedê Teala ez dayme û piştîngî mesela ez dê gunah kem piştîngî dê min bete cehennemê û dê min suc jîtin. Bilas nedaba me. Mesela dê vê pisyarê Belê pisyarê kosa gelek cara tê de gelek cara boçê em dame heger bu ezabê bît ma bu ezabê boçê ez dayme. Vêrê bêjin Xwedê Teala du îradetê heyîn. Îradeta kewnî ya qederî ye, îradeka şer'î ya ya dînî ye. Îradeta kewnî ev ye Ku hîç herekek, hîç kar û kiryarek, hîç nefesek, hîç livînek di vê jiyanê de ji mezintirîn mecerrat heta bi biçîktirîn zerre bi mirovî û xeyrî mirovî ve bi heywanî û nebatî ve ji bin îradeta Xwedê Teala nederkevîtin. Yanî her herekeka tête kirin hemî xeyr û şer hemî li jêr îradeta Xwedê Teala ne. Ca bo nimûne wekî metelen Destpêkê wek mek mîsalek behs lê bikim. Wekî vayrosê mesela korona hatî. Yani xelkê kete vê vê evdî de. Vayros yani ev vayrose mesela çi tişt e? Ev vayrose cindiyeke ji cindiyet Xwedê Teala û hatiye beşerî bikujîtin û tolalê veketin û Rebbil Alemîn viya însanî ezab detin vê koronayê. Yani ev ye. Boşe Xwedê Teala çi hacet pindiye însanê ezab detin û tedayê lê biketin. Ama Xwedê Teala ke dît nebît ma nabîtin. Heke Xwedê Teala jî dît bimrînîtin ama kun feyekuneke dî mirîtin ma çi mecbûr e. Yani kengî Xwedê Teala ruya me ya İslamî dînî da kengî wisa heşt tol vekirinê û întîqamê û yani heza yani daxkirina însanî Xwedê Teala yani Xudan rehme Xudan dilovaniye hes naketin beşer To jî eziyetdanê bîtin. Belê ev derd kevî de jêr çarçovê qedera kewnî. Ku Xwedê Teala ev kewneyê dane xeyr û şer her duke tê de heyn. Başî û xirabî her duke tê de heyn û hemî jî ji ilmê Xwedê Teala naderkevîtin. Ferqet navbera em bêjin ji ilmê Xwedê Teala naderkevîtin. Ferqe em bêjin Xwedê Teala heşvê çend diketin. Çiko inna Allah la ya'muru bil fahşa. Xwedê Teala ebeden emrî Tiştê xirab naketin, emrî bi şerî naketin, emrî bi gunehê naketin. Xwedê Teala xêr bo însanî divêtin, başî bo divêtin, çakî bo divêtin, law pêxembera bo tenêrîtin, rîsala da bo bo tenêrîtin, law ev kewne hemî tesxîr kirî bo însanî bo hindiye ku heş însanî diketin û divêtin ev însane qet Xwedê Teala dibîjit weleqed kerremna benî Ademê yê bi qedr êxistî me yê tekrîm kirî weleqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm me baştirîn şêwe Ev miroveyê çêkirî. Bes eva wekî me gotî pisyara êkê te kirî Xwedê Teala boçî eve kiriye ev kewne çêkiriye ev heyate çêkiriye Xwedê Teala ew hikmeta xwe zanît Xwedê Tealayê çêkirî xêr û şerê dikirîne tê de wezîfeta mirovî beramber qedera ya şer'î ku ewa Xwedê Teala emir pê kirî mirov îltîzamê biketin. Beramber qedera kewnî Yani teamula mirovî li gel qedera kewnî ev e xwe parêziye. Bo nimûne mesela Umerê kure Xettabê Xwedê çira zîvekê taun hatî. Gotê gote hindeka herine çiya gote hindeka neçine tu bajêrî da ev ê taun lê. Îna êkî pisyar jî kir ya Ömer etefirru min qederillah gotê efirru min qederillahi ila qederillah. Tu dê ji qedera Xwedê Teala re bî kenema defî taun eve qedera Xwedê Teala ne vê berê vê biçîtin. Gotê nexêr. Saxlemî ji qedera Xwedê Teala ne, nisaxî ji qedera Xwedê Teala. Ez dê ji qedera xirab revim berew qedera baş veçim. Menheciyeta dirist ya ya tefkîrê eva însan yanî di Qur'ana pîroz diristî bigeytin eve ye hemî dema mirov fekê qedereka xirab bînîtin eva agirê destê xwe nekete da. Ve hevayrose xwe parêze. Ev e meselen sur'eka zêde ye sewarê neke çi ku tê rîdaneka diltazên dîv da dêtin. Îden menheciyeta durist ev ye beramber qederê kewnî xwe parastire beramber qederê şer'î pêgîriye û îltîzama ku Xwedê Teala çi gotiye mirovî. Mamosta yanî ez ê nimûneka dijî bo te bînim her ser kesayetiya mirovî û avakirina mirovî di îslamê de yanî nasekê Quranî heye wisa dibêjit. Leqed xeleqnel insane fî ehsenî teqwîm. Summe redednahu esfele safilîn. Yani baş e yani eger te fî ehsen teqwîm çêkiriye. Baş e çawa yani bûye esfele safilîn. لقد خلقنا الإنسان في بالضبط هذه نسب بسيارة بريقة لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أبا قدرة كونية أها. قدرة كونية خود تعالى إنسان چكري قدرت و شیان جانترین شێوە. جوانترین شێوە باشترین شکل. طبعا تميز انساني انجي جیاوازیا انسانی گل همي مخلوقاتی دیتر چیه؟ موضوع عقلیه خود تعالی عقل دای انسانی و مسئولیت جیل دیت عقلیه دایته طبعا و اراده جیا دای. اذا اف آیات اولی لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم بحثی قدرا کونی خود تعالی مروڤێ چێکری یانی یە مهەیەئە یە بەرهەڤە بۆ هەمی وەرگرتنا باشیە و چاکێ و ئاڤاکردنێ و خێرێ و چاکێ مرۆڤ di جیانێ دا بکەتن خزمەتا مرۆڤاتیێ بکەت خزمەتا ئینسانیەتێ بکەتن خزمەتا ئاڤاکردنێ بکەتن خزمەتا هەر کارێکی چاک مرۆڤ بکەتن. ثم رددناه اسفل السافلین ئا ئەڤەیە وەکی ئینسان اشت قدرا شرعی ش منهج خود تعالی درد کبیتن طبعا هندك مفسرات هاتين من ريزا هي بو مفسره بحثي هندك كتن کو رددناه اسفل السافلین قصد به ئەڤەیە کو ئینسان پیرد بیتن عمرت کەویتن عقلی وی کێن بیتن نەشت حرەکێ بکەتن حاشا ولله خود تعالی به تنقیص مروی بکەتن یعنی مروی کێم کەتن چ بچیکە سەبا بیتن چ هێشتا دایکێ دا بیتن ئینسانێ بقدرە حتا پیرد بیت ئینسانێ بقدرە مرنێ دا ژی ئینسانێ بقدرە. یعنی تفسیرەکە غەریبە مدیتی کۆت بیژتن ئەvە بەحسی پیراتیە کە رددناه اسفل السافلین یعنی عقل نامێنیتن بجا یعنی بێسەر و بەرد بیت نەشت عیبادەتی بکەن نەخێر ئینسان هەرێ بقدر دا خودی تعالی مقصد تێدا تفسیرە درست بۆ vê ئاەتێ رددناه اسفل السافلین آن ئەvەیە وەکی یعنی علماء بێژن هەندێک شوات بێژن ئەvەیە وەکی بەرەو ضلالەتی بەچیتن وەکیش منهج خودی تعالی دەردکەویتن وەکی ڕێک وەکی ئەم کورد بێژن ڕێکا خودێ دەکەن. بالضبط شرێکا خودی تعالی دەردکەویتن ئەvەیە اسفل السافلین یان ژی بەحسی مەسیریە يعني وەکی چاوە رب العالمین بیژن والعصر إن الإنسان لفي خسر. هكا مروف بير بروسيتن يا خلاص يعني معناه ما ما خودی تعالی يسيد خار كو مروف خسارة دا. بس إلاك ديف داجي. بالضبط في آيات يجي إلاك ديدا. يعني اوی عمل صالح بکاتی چاکی بکاتی ریکا خود تعالی بگریتن نخیر نه اوش خاسرینانه نه اوش اسفل السافلینانه. هنگی انسان دی بیت اسفل السافلین هنگی دی دی یه شرمزار بیتن دنیای و آخرت دا چه شرمزاری دنیای بیت چه شرمزاری آخرت بیتن وکی شوی منهجی شوی پیروی خود تعالی دانای کو مروف مروفێکی چاک بیت و ئەمر بچاکی لە مروفی کری کو مروف دائما عمل صالح بکەتن و نیەتت صالح هەبن و زمانێکی پاقش هەبیتن ئەوەیە کو يعني خود تعالی توجیه مروفی کەتن هەنگی مروف دێ اش وان کەسا بیت نەخێر لق يعني ولقد كرمنا بني ادم دنيا واخرت دا ودش فائزه بيتن يعني آخرت تجي بجا دنيا واخرت ده هر دو مرتبطه پنده به که آیا مروی چند التزام پیگیری. بله. مامۆستا یعنی لێرە پرسیارێکا دژی هەیە بێژێت وهدەیناه النجدین. النجدین چ نەسەیدن؟ النجدين يعني دريكن ما ما بري ما بري دا دريكن يعني خدت تعالى بكي ما بحثي هاتي يعني ما أو خيران دي. بلا بلا ايه ما بس لكريكو انسان مخيره يعني ي آزادت ارادت خدا ي آزادت اختیار خدا بجاردا خدا. بله. ی آزاده کانه تو کیش که بخو اختیاره که ریکات سردا چونه و ضلالت و برزبونه و. Îcbaa xeraîza û va meselê tusa yan jî rêka hîdayetê ya ya îmanê ya îslamê ya çakiyê ya başiyê uca ve ji aha bizabit ev jî ve înna hedeynahu necdeyn ev jî her behsî mewzuê fi'la Xwedê Teala ne meşîeta Rebbil Alemîn ye. Yani Xwedê Teala nehatiye Qur'ana pîroz de wekî yani em seht kenê nehatiye însan mirov museyyer kirî û tiştek bernamek ser mirovî sepandî. Taban hindek tişt li def mirovî museyyerin yani mirovî vêt nebêtin. Taybet ev canibê yani mesela qudratet mirovî çavî, qudratet şiyanet mirovî dîtinê, şiyanet mirovî golê bonê. Ev hemî bi carekê insan têdayê museyyer yani neşê belkî mihalê biketin mesela xwe tatwîrtir lê ketin mesela saxlemiya xwe baştir lê ketin bes neşêtin şiwê qanûna Xwedê Teala bo danayî derkevîtin yani wekî bîte insaneke superman mesela bişêtin tiştekî xariq lê ade biketin ew qudret nînin vî canibî da yê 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 tekwîniyê museyyer e bes canibê îradeta mirovî ka mirov çi rêk îxtiyareke çi bijarde îxtiyareketin hingî ev ê hedeynahun necdeyn yani her du rêk me bo vekirî îmma şakiren ve îmma kefura yan de rêka ya ya şukrê û rêka supasiya Xwedê Teala ku Rabbil Alamin ev ni'met e yan rêka kufrê û serdaçûnê û zalaletê dê însan girîtin. Belê, belê. Mamosta min dibîtin demê me jî gelek nemabît. Min dimahîk pirsyar ji cenabê te heye. Gelo İslam Yanî lahût e yan jî rênîşander e bo mirovî da ku wî fêr ket ka çawa vê jiyanê bijît. İslam dînekê tevgir e yanî em mustelehê erebî dibînê dînekê şimolî ye hemî ciwanê vê jiyanê dibînin. Hem însan hat yanî fi'len İslam lahût e jî yani hêvî heke meqseda me bi lahûtê taban ev e bîtin ku behsê xeybê bîtin. Çunkî Yani jiyan hemî bi carekê an alimul geyb yani wekî Xwedê Teala dibêjtin behsê xwe diketin alimul geybi ve şahade. Rabbel Alemin zana û yani zanayê jiyana ya geybê ye û her wisa alemê şahade yani alemul mehsusat evet insan bînîtin dixwat vedixwat gulê bîtin bînîtin ev edewatê yani yet yet dîtinê wî tefaula mirovî digelî jiyanê de. Bija di vê rê de taban ferq navbera her duka de mecalê yani bi xeybî de ev e îxtîsasê Xwedê Teala ne. Ne îxtîsasê eqlî ye. Îxtîsasê wehy ye. Yani em hind şîn baweriyê bi xeybê bînin hindî wehy bo me hatê Xwedê Teala yê gotî meselen piştê mirinê ev e heyî. Behişta heyî cehnema heyî. Ê me nedîtiye. Yani çi mirova behişt û cehenem nedîtiye. Bes Xwedê Teala gotî behişt û cehenema heyî. Mesela Xwedê Teala behsî ruhê kirî, me ruh nedîtiye, em neşên bibînîn. Renge em asawerê tu bibînîn, bes me nedîtiye, Xwedê Teala behs lê kirî. Cibrîl aleyhisselam melaîket mesela me nedîtiye, bes yani wehy bo me gotî. İden ev canibê xeybî ev e îxtisasê yê yê Xwedê Teala ne îxtisasê wehye, îxtisasê em neşên tedaxulê te da bikin. Em di hind îmanê pêînîn Hindî Xwedê gotî ev ê hey ev e nîne em neşên zetir. Ema alem şehade yani eva dinya ne ev îxtisasê wehye jî îxtisasê eqliye jî. Em dê ên mesela tefkîrê kein mesela dê çawa şîn jiyana xwe xweştir lê kein. Dê çawa mesela pitir edaletê çespînîn nav waqi'ê xwe de. Dê çawa şîn mesela sîstemekê çaktir mesela bo hukimraniya xwe danîn. Dê çawa bajarê xwe ciwantir lê kein. Dê çawa sîstemekê iqtisadiyê aboriyê hêz danîn bo welatê xwe. Dê çawa şîn siheta însanî pitir pêş êxîn û çawa şîn mesela sîstemê saxlemiyê bi quwettir û hêztir û aktîvtir û karatir êxîn. Dê çawa sîstemê perwerdekirina însanî û mirovî û avakirina zarokî dê çawa bişîn welê ketin ku ruha întîmayê welayê bo welatî bo bo mujtemeyê û komalgehî bi hêztir êxîtin. Ev e hemî bi careke hindî alemê şehade ye. Ev e hemî bi carekî îxtîsasê eqlî ye. Û li vêrê de îslamî hatî dergehê mezinê bi eqlî vekî gelek gelekê vekirîn. Û canibê eqlî ev ê ku eqil tê de tefkîrê dike. Gelek gelek pitirtir e, meydana wê berfirehtir e. Gelek gelek ji meydana ya ya lahûtî an ji meydana xeybî Berfirehtir e bo çinkî jiyan ya berdewam di guherîneke berdewam de bo hindê ku da jiyan xweştir lê bêtin ev mecaleyê daye eqlî ku eqil tefkîrê biketin û eqil xwe pêş bêxîtin jiyana xwe xweştir lê biketin. Lewa îslam her du canib e. Canibê lahotiye besî muhedded e, canibê eqlî û şehadetê ye yê berfireh û çi domahêk jî bo nîne. Û çi cara jî lewa îslam kir hemî zeman û mekana titin kir hemî cih û wara titin çikî meydana eqliyatê de vekiriye teşrîatê xwe qewanînê xwe sistemê xwe yê jiyanê pêştir bixî jê vexir îxtîsasê neyê wehiye îxtîsasê eqliye. Belê. Mamosta Gazî Seîd şareza barê hizra İslamî der zor spas ku te ev derfete da me em te bibînin. Spas bo jî. Zor spas bo te. Serkeft. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dumayîka vê xelekê heta em û hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya xwe de.